Hanis namza khawon tongnai Pola letini kai tor baitongna Hanis namza khawon tongnai Pola letini kai tor baitongna Kai tor chung no kogrumani sazla Borok ni besar, celak korok dok, beri korok ni. Kamu teh kelaiwi, kaitor, tujuh mabai, dari subah mabai, bawa sengsara, 88 years. Tik mong sogyana, kamu hai kelai jok pun sabai 88 years. Bawa sengsara kaitor mana kau itu? Ini bawa kaitor, ini dosta, butuh tu hai bawa kena, kono kosong sarap pangrulia, ani nopos lang selai nih kono bilang. Apa naseng besarok, bahkan zek bersamarai, busuk betai mot hamondoli, ini kak hamlajak, monim ke, monim maya, monim hamzak mah, jodoh namazak ini. Apa naseng kosong sarap ke berketang, wal brung lembagai tongya. Sing sasro mawe Jishu hai hnei sao saka norok tawana di kai tono poitok thai di anobo poitok thai aphani nogo tong thai bang no tongo ang norok ni bagai tong thai snam somla thango yakhe norok ang okok saglak mun ai ni bai kai tor eba ke Jishu Kristo bono poitok lai nei rok ni bagai suhasa ka bot bangma tong thai snam sok tongo susu ni bagai, tiar kaijak bo, tilangan ni bagai tiar kaijak ini hayo bo nang. Seng hamzak mani sai kaitor hamzak kubo. Moni sekolah mu to kaitor mo tangka, maki bo sekat tong sana ni. Jishu Kristo no maka. Ai kena seng ketang tonai, sahabat tei tahu buku mo tang mo bela jai ke gusti ro mo bagai seng sini. Aku ina seng sini. Aku kayu kurang mandro. Ya karamatanga oh hano angle hano marut matangnya ya karamatanga salsa ya karamatanga oh hano angle hano merah matanya ya karmatana salsa ya karmatana ni bagai hao rai na khai mania kai to ni thani o
ki phil mathanai salsani bagi hao raina khai mania kai to ni thanio ki phil mathanai salsaya karmathanai